Рәсәйдә төрки телдәре һәм әдәбияты буенча иң көсле студенттар Өфө ҡалаһында уҡый. Өфө фән һәм технологиялар университетының башҡорт филологияһы, шәрҡиәт һәм журналистика факультеты студенттары Таулы Алтайҙа уҙған бөтә Рәсәй олимпиадаһында еңеү яулап ҡайтты. Зилия Буранбаева һәм Гүзәл Ярмөхәмәтова сәфәр тәьҫораттары менән уртаҡлашырға әҙер. Хәйерле иртә, ҡыҙҙар. Хәйерле иртә. Еңеүегеҙ менән ихлас күңелдән ҡотлайым. Бына федераль кимәлдә еңгәнһегеҙ бит инде. Ниндәй тәьҫораттар? Ҡотлауығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ысынлап та беҙ Таулы Алтай Республикаһының матур тәбиғәте менән генә һоҡланып ҡайтманыҡ. Шулай уҡ икенсе йыл рәттән беренсе урын, йәғни еңеүсе булып ҡайтыу беҙҙең өсөн ул ҙур ғорурлыҡ. Беҙ үҙебеҙ менән, үҙебеҙҙең университет, факультет менән ныҡ ғорурланабыҙ һәм тәьҫораттар бик шәп. Гүзәл, һеҙ нисек йөрөп ҡайттығыҙ сәфәрҙән? Ысынлап та Таулы Алтай үҙенең матурлығы, шундай хозурлығы менән үҙен күрһәтте һәм шулай уҡ шундай оло сарала, олимпиадала, Рәсәй кимәлендәге олимпиадала ҡатнашыу беҙҙең өсөн ҙур бәхет булды. Шуға үҙебеҙҙең университетҡа, беҙҙең ректорыбыҙға, Захаров Вадим Петр улына, шулай уҡ деканыбыҙға Гөлфир Ариф ҡыҙына шундай ҙур мөмкинселек биргән өсөн оло рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ килә. Тәьҫораттар, әлбиттә, бик шәп. Бик шатмын һеҙҙең өсөн. Бына әйткәндәй, былтыр олимпиаданан һеҙҙең факультет студенттары беренсе урын яулап ҡайтҡайны бит инде. Ҡыҙҙар, уңыш сере нимәлә һуң? Ысынлап та был бөтә Рәсәй төрки телдәр һәм әҙәбиәте буйынса олимпиада ул 20-нче йыл рәттән бара. Беҙҙең университет командаһы студенттары йылда бара һәм призлы урындар алып ҡайта. Былтыр беҙ дә беренсе урын яулап ҡайттык һәм быйыл да беренсе урынға өлгәштек. Еңеүсе булып ҡайттык. Еңеү сере, уңыштың сере, беҙ бик әҙерләнәбеҙ һәм беҙҙең факультетыбыҙҙың уҡытыусылары беҙгә төплө белем биреп, әҙерләп, ҡеүәтләп ебәрәләр. Уларға ла ҙур рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Шулай, олимпиада һорауҙары еңелдән түгел өсөн, әммә ләкин ошо әҙерлек өсөн беҙ рәхәтләнеп, тыныс ҡына итеп яҙып сығабыҙ. Бик ҡыҙыҡлы бына олимпиада тигәс, ниндәйерәк форматта үтә ул һәм нисә этаптан тора? Бәлки менә бер нисә этап булған хәлдә, беренсе, икенсе, өсөнсө этаптарда төшөп ҡалыусылар бармы? Нисегерәк үтә һуң? Алдағы йылдарҙа был олимпиада 2 көнгә һуҙыла торғайны. Быйыл иһә бер көндә генә тәүҙә төрки телдәр буйынса олимпиада үтте һәм аҙаҡтан төрки телдәрҙең әҙәбиәте һәм фольклоры буйынса үтте. Беҙ иртәнсәк олимпиада эштәрен эшләнек. Шунан һуң аҙаҡтан төштән һуң да олимпиада эштәрен эшләп ҡуйҙыҡ һәм бер көн эсендә бындай ауыр эштән ҡотолдоҡ тиһәк тә була. Быға тиклем һайлау этабы булды, унда һайлап алалар бөтә Рәсәйҙән. Шунан ошо икенсе, өсөнсө этапҡа үҙҙәренә Таулы Алтай ҡалаһына саҡырып алалар. Ысынлап та эштәргә килгәндә бик ауыр эштәр. Бик ауыр, ундағы һорауҙар да ныҡ ауыр ғына, ныҡ төплө уйланып яҙырға кәрәк. Һәм минең уйлауымса, мында барған һәр бер студент, һәр бер уҡыусы үҙен ныҡ көслө һәм ул рухи яҡтан көслө булырға тейеш тип уйлайым. Бик төплө матур яуап булды. Бына 2 йыл рәттән был олимпиадала беренсе урын яулау оло мәртәбә, ҡыҙҙар. Тимәк, төрки телдәре һәм әҙәбиәтен өйрәнеү Өфө университетында юғары кимәлдә ойошторолған тип әйтә алабыҙ. Тулыраҡ һөйләгеҙ әле, кемдәр һеҙҙе уҡыта һуң? Беҙҙең факультетта бик яҡшы уҡытыусылар уҡыта. Беҙгә әйтеп китеүемсә, төплө белем биреүҙәре ул беҙҙең ҙур бәхет беҙҙең өсөн. Беҙҙең факультеттан беҙ быйыл олимпиадаға 6 ҡыҙ барҙыҡ. Беҙҙең етәксебеҙ Латыпова Рида Марсовна төплө әҙерләндек, ныҡ итеп әҙерләндек. Шуға беҙҙең әҙерлегебеҙ беҙгә ошондай беренсе урын яуларға ярҙам итте инде. Олимпиаданан тыш, минең белеүемсә, һеҙҙе анда сәйәхәттә көткәндер, шулаймы? Олимпиаданан да тыш, беҙҙең мәҙәни сараларда үтте. Төрки халыҡтары араһында ҙур фестиваль уҙғарылды. Унда, шулай әйтеп китәм, олимпиадаға 7 команда йыйылғайны. Алтай Республикаһы, Саха-Якутия, Хакасия, Тыва республикалары, шулай уҡ Алтай крайы һәм Башҡортостандан 2 делегация барды. Беҙ ошо мәҙәни сараларда, ошо ҙур фестивалдә һәр халыҡ үҙенең мәҙәниәтен,
оста бейеу ерлау осталығын күрәттілер. Бәд инде Өфө фән һәм университет кыздары беләдегім едігім бейуін тәғдим иттік. Біздің башқұрт кыздарының матурлығына, нескәліктеріне, беләдіктердің сыңлауына бір кімде битараф қалманы, хоқланып, концерттарын дәрреу келтіріп алқыштап отырдылар инде. Шулай. Бына бұл минуттарда мен генә түгел, бөтә Башкортстан халқы горурлык кисереп утыралар дип уйлайм. Зилия, һеҙгә һорау, бына башка төбәктәрҙең студенттары менән аралашыу мөмкинлеге булдымы? Ысынлап та мөмкинселек бик ҙур булды. Башка республикалар менән тәүге көндәрдә барганда беҙ бер ни тиклем конкуренция һиҙә инек, барыбер олимпиадаға килгәнбеҙ, һәр береһе үҙенең төбәген шулай ҙурлап килгән бит инде. Беҙ шул уҡ ваҡытта олимпиада бер көндә тамамланғас, иртәгеһенә беҙҙе Чымал районына алып киттеләр. Унда беҙ ял иттек, бергәләшеп уйындар уйнаныҡ, ысынлап та милли уйындарын һәр бер халыҡ күрһәтте, тауға ла мендек. Шунда беҙ дуҫлаштыҡ, аҙаҡтан инде кискене усаҡ янында бергәләшеп гитара аҫтына, гитара моңдарына моңланып, шунда йырҙар йырлап ултырҙыҡ һәм ысынлап та күп дуҫтар таптыҡ. Ысынлап та бына мин Алтайҙарға ныҡ ҡыуанып ҡайттым. Улар шул тиклем беҙҙе йылы ҡаршы алдылар һәм беҙҙе һәр ваҡыт йыл һайын килегеҙ дип саҡырып торалар. Шуға мин бик ҡыуанып ҡайттым. Тағы бер ҡыуаныслы хәл, бына Таулы Алтайҙа уҙған Бөтә Рәсәй олимпиадаһынан һеҙҙе юғары кимәлдә ҡаршы алғандар. Поездан килеп төшкәндә шардар тотҡан уҡытыусылар, студенттарҙың ҡаршы алыуы һеҙгә ниндәй тәьҫораттар бирҙе? Эйе, беҙҙең факультетыбыҙ беҙҙе ҡыуатлап, рухландырып, дәртләндереп тә, оҙатып та ебәрҙе. Шулай уҡ матур итеп, дәррәү китереп беҙҙе ҡаршылай алды шардар менән. Был беҙҙең өсөн ҙур ҡыуаныс, сөнки беҙ беренсе урын яулап, ҡалып, ҡайтып киләбеҙ, ә беҙҙе шулай ҡаршы алыуҙары. Ихтирам белгеһе. Беҙҙең күңелдә шундай йылылыҡ тыуҙырҙы. Бына Бөтә Рәсәй олимпиадаһында ҡатнашҡан студенттар йыл һайын Төркиә буйынса стажировка үтеп ҡайта икән. Был һеҙгә ниндәй мөмкинселектәр аса? Ысынлап та беренсе көндә Алтайға барғас та беҙ стажировка үтәбеҙ. Унда Таулы Алтай дәүләт университетының алтаистика һәм тюркология факультетының уҡытыусылары беҙгә стажировка үткәрәләр. Уҡытыусылар бик файдалы мәғлүмәт бирәләр. Бигерәк тә руника буйынса Рәсәйҙә берҙән-бер белгес Лариса Николаевна Тыбыкова руника яҙмаһын өйрәтә. Был беҙҙең өсөн ҙур бәхет. Бик ҡыҙыҡлы. Бына алдағы пландарығыҙ тураһында, Зилия, ҡайһы олимпиадаға барып, еңеү яулап ҡайтырға план? Ысынлап та был олимпиада йыл һайын үткәрелеп килә һәм киләһе йылдарҙа ла алабирһа ҙурыраҡ тағы ла яҡшыраҡ масштабтарҙа үтер тигән ышаныста ҡалабыҙ һәм әлбиттә беҙ үҙ сиратыбыҙҙа ошо олимпиадаға йыл һайын теләк белдереп барасаҡбыҙ, ҡатнашасаҡбыҙ һәм әлбиттә Төркиәт буйынса шулай уҡ төрлө конференцияларҙа үткәрелеп килә. Ошо барлыҡ бәйгеләрҙә актив ҡатнашырбыҙ дигән өмөттә ҡалам. Тағы ла бер тапҡыр еңеүегеҙ менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Алда ла уңыштарығыҙ күп булһын, ҡыҙҙар. Студияла ҡунаҡта Башҡорт филологияһы, шәрҡиәт һәм журналистика факультеты студенттары Зилия Буранбаева һәм Гүзәл Йәрмөхәмәтова булды. Уңыштар, ҡыҙҙар.